Bore da bawb, a gai ddymuno Pasg hapus i chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Heddiw rydyn ni'n dathlu Sul y Pasg, y diwrnod sydd yn newid popeth. Diwrnod cyntaf yr wythnos pan nath yr arglwydd Iesu Grist atgyfodi. Dod nôl yn fyw mwyn cyfiawnhau ei bobl mwyn profi fod wedi ennill y fuddugoliaeth terfynol yna dros bechod marwolaeth, y diafol a'r bedd, mwyn rhoi bywyd a gobaith i'w bobl Diolch iddo fe. Wel, gadewch i ni droi nawr mewn gweddi a gofyn i'r arglwydd i siarad gyda ni unwaith eto wrth i ni ddathlu yr atgyfodiad gyda'n gilydd. Nawn ni weddio. Ie, arglwydd ein Duw, ni'n diolch am y diwrnod hwn. Ni'n gwybod fod yna sawl diwrnod pwysig mewn blwyddyn rydyn ni yn ei dathlu yn gyson. Dydd Nadolig, Gwener y Groglith a y Pentecost ac adeg eraill arglwydd, ond ni'n diolch i ti nawr am y diwrnod yma, y diwrnod rhyfeddol yma pan roedd y bedd yn wag, pan nath yr arglwydd Iesu ddod nôl yn fyw ein mwyn ni, ac arglwydd ni'n gofyn nawr, neu di'n helpu ni, bob un i weld bore yma, fod yna fwy i'r Pasg nag wy y siocled, ag hot cross buns, ag cino cig oen, arglwydd, neu unrhyw beth felly, arglwydd, gad i ni weld, bod y cwbl am Iesu, a be mae wedi wneud ar ein rhan ni. Arglwydd wneud i siarad â ni unwaith eto'r bore yma, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ganwn ni emyn nawr gyda'n gilydd i atgoffa'n hunan mai hwn yw'r dydd y cododd Crist. Wel, fi wedi cyfeirio at y digwyddiad, ni wedi canu am y digwyddiad. Gadewch i ni nawr ddarllen y cofnod sydd gyda ni yn Efengyl Ioan o'r digwyddiad hanesyddol rhyfeddol yma, atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Ni'n mynd i ddarllen o Ioan pennod 20 gyda'n gilydd. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Simon Pedr, a'r disgybl arall, yr un roedd Iesu'n ei garu.
Ac meddai wrthynt, maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddon lle maent wedi ei roi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan, a mynd at y bedd. Roedd y ddau'n cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei bennyf. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd yntai i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywyd yr ysgrythyr fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond roedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, "Wraig, pam yr wyt ti'n wylo?" Atebodd hwy, "Y maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n i lle y maent wedi ei roi i orwedd." Wedi iddi ddweud hyn, troeson ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. "Wraig," meddai Iesu wrthi, "pam yr wyt ti'n wylo? Pwy rwyt yn ei geisio?" Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dwedodd hithau wrtho, "Os mae ti, syr, a'i cymerodd ef, dywed wrthyf lle roddais ef i orwedd, ac fe'i cymera fi ef i'm gofal." Meddai Iesu wrthi, "Mair." Troes hithau, ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, "Rabuni," hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, "Paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad. Ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chwi." Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. "Rwyf wedi gweld yr arglwydd," meddai. Ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi ei cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod, ac yn sefyll yn ei canol, ac yn dweud wrthynt, "Tangnefedd i chwi." Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, "Tangnefedd i chwi. Fel mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi." Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, "Derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau." Amen. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni. Gyda chi ni weddio unwaith eto gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni yn gallu dy alw di yn dad y bore yma, oherwydd fod Iesu y mab
wedi rhoi ei fywyd trosto ni a wedi cymryd ei fywyd yn ôl eilwaith ac ar sail hynny, trwy ffydd ynddo fe, i ni nawr yn derbyn yr holl breintiau a'r bendithion hynny sydd ganddo fe i'w cynnig i ni. Ac yn diolch fod nawr yn frawd i ni a ti yn dad i ni. Ac diolch ti fod ti yn rhoi yr ysbryd glân i'n llenwi ni. O arglwydd a mae yna fwy fel byddwn ni'n ystyried mewn ychydig. Ond i ni am ddiolch i ti am y pethau hyn yn awr. O arglwydd. I ni'n meddwl am brofiad yr disgyblion yna. Meddwl am brofiad mair ac eraill oedd yno y diwrnod hwnnw a'r penwythnos hwnnw. Ni'n meddwl am yr siom a'r ofn a'r galar a'r holl teimladau ac emosiynau eraill o'n nhw'n ei profi ac yna ar Sul y Pasg. Gweld yr arglwydd Iesu ac y cwbl fel petai'n newid yn y foment hwnnw. Ac arglwydd ni'n gwybod y bore yma amdano ni. Bod ni falle wrth feddwl nôl dros y flwyddyn diwetha neu wrth feddwl ymlaen i'r dyfodol. Falle bod ni yn teimlo siom neu cywilydd neu euogrwydd neu galar neu ofn. Ond arglwydd, ni'n gofyn nawr arna ti ddatguddio dy hun i ni trwy dy air, ar i ti ddangos yr arglwydd Iesu i ni. Ac ni'n gofyn i gael clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni, fel bod pob dim yn iawn. Fel bod ni'n gallu profi'r cysur a'r tangnefedd yna sy'n dod o wybod fod Iesu, yr un ath farw trosto ni, yn nawr yn byw ein mwyn ni hefyd. O arglwydd. I ni'n cyflwyno dy bobl di ar draws y byd wrth iddyn nhw ddathlu yr diwrnod sbesial yma. Ni'n gofyn neu di fendithio dy bobl a'i gwarchod nhw arglwydd. Ni'n gwybod fod penwythnos y Pasg yn aml yn amser lle mae Cristnogion yn cael eu targedu a'i herlyd wrth iddyn nhw ymgynnull. Ac arglwydd ni'n gofyn neu di cadw nhw yn agos ato ti ac yn gwarchod nhw wrth i nhw dyfolu di gyda'i gilydd. Dad, ni'n gwybod fod hefyd yn amser lle mae yna bobl yn clywed y newyddion da, falle yn barod i ystyried a ceisio y gwirionedd am yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n gofyn nawr, hyd yn oed trwy'r oedfa yma. Ac trwy pob oedfa, cyfarfod, lle mae dy air di'n cael ei ddarllen a'i bregethu, ni'n gofyn neu di siarad a dangos yr arglwydd Iesu Grist, neu di achub ac a wneud di fawrygu dy enw mawr di o sgweli di fod yn dda. O dad, bydd gyda ni nawr felly. Helpa ni o sgweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, nesaf ni'n mynd i gael stori i'r plant, mwyn sicrhau bod y plant i dilyn yr hyn ddarllenon ni, ac yna fyddwn ni'n canu gyda'n gilydd cyn troi at air Duw. Ddydd Gwener, sef dydd Gwener y Groglith, fe gawson ni hanes croeshoelio Iesu Grist. Bu farw Iesu ar y groes, a chafodd ei gorff ei roi mewn bedd. Mae hi nawr yn Sul y Pasg, y trydydd dydd ar ôl i Iesu farw.
Mae'r darlleniad heddiw yn dod o Ioan 20:1-23. Roedd disgyblion a ffrindiau Iesu yn drist iawn ac yn galaru. Ar fore'r trydydd dydd, sef dydd Sul, aeth Mair Magdalen at bedd Iesu. Ond roedd y garreg oedd yn cau'r bedd wedi ei symud a'r bedd yn wag. Ble roedd corff Iesu? Rhedodd Mair, a gwelodd Seimon Pedr ac Ioan, dau o ddisgyblion Iesu. Maen nhw wedi cymryd yr arglwydd o'r bedd. Rhedodd Pedr ac Ioan at y bedd i weld beth oedd wedi digwydd. A gwelon nhw fod y bedd yn wag. Pan welodd Ioan y bedd gwag, dywedodd, O'n lledu. roedd Iesu Grist wedi atgyfodi. Roedd e'n fyw. Roedd Mair Magdalen yn llefen wrth y bedd. Edrychodd mewn i'r bedd a gwelodd ddau angel yno. Pan oed ti Stefen? Maen nhw wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, a dwi ddim yn gwybod ble mae e. Ar ôl dweud hyn, trodd Mair a gwelodd ddyn. Pam o ti'n Stefen? Roedd Mair yn meddwl mai'r garddwr oedd y dyn. Os mae ti sydd wedi mynd ag e, dwed wrthai ble mae e. Mair, Dywedodd y dyn. Rabwni. Iesu Grist oedd e. Roedd e'n fyw. Roedd y Mair mor hapus. Rhedodd i chwilio am y disgyblion mwyn rhannu'r newyddion da iawn yma gyda nhw. Rwyf wedi gweld yr arglwydd. Yn ystod y 2 blynedd bu Iesu'n pregethu, roedd wedi bod yn dysgu pobl amdano ef ei hun, y Meseia. Bu'n gwneud gwirthiau, yn adrodd ymhegion, iachau pobl ac yn ei dysgu nhw am dduw. Fel casglu'r wyau Pasg bach yma, roedd Iesu wedi bod yn rhoi llawer o bethau da i'r bobl. O weld Iesu'n marw ar y groes, roedd pobl wedi digaloni, yn troi eu cefn ar Iesu a ddim yn credu mai fe oedd y Meseia. Roedd y gobaith bu Iesu'n ei gynnig iddyn nhw wedi diflannu. Roedden nhw'n meddwl mai addewidion gwag oedd y cyfan. Am siom. Trwy gydol ei bregethu, roedd Iesu wedi bod yn dweud y byddai'n rhoi rhywbeth llawer iawn mwy a gwell na hyn. Trwy farw ac atgyfodi'n fyw, roedd Iesu wedi rhoi fe ei hunan mwyn i ni gael bywyd newydd a mwynhau perthynas gyda Duw. Felly, wrth i chi fwynhau eich wyau Pasg, cofiwch fod Iesu wedi marw ac atgyfodi mwyn rhoi bywyd newydd gwell i chi. Diolch am hynny, Lois. Mae'r gan ni'n mynd i ganu nesaf, wel mae'r geiriau yn rai ni wedi canu fel eglwys yn aml. Geiriau wedi ei ysgrifennu gan un o'n plith ni, Noel Gibbard. Ond mae Aled Myrddin, bydd llawer ohonoch chi'n nabod Aled, mae wedi gosod y geiriau yma nawr i gerddoriaeth newydd, ac felly ni'n mynd i ganu hynny gyda'n gilydd nawr. Semane sydd a'i bryderef mor fawr, trist hyd angau i'w ei enaid,
Iesu, dyma Iesu. Mae am orffen gwaith ei dad. Dyma Iesu, dyma Iesu. Mae am orffen gwaith ei dad. Pwy yw hwn ar ben Calfaria? Dir mygedig ydyw ef. Fe'i doluriwyd ac fe'i dryllwyd. Collodd hefyd wenau'r nef. Dyma Iesu, dyma Iesu. Wedi gorffen gwaith ei dad. Dyma Iesu, dyma Iesu. Wedi gorffen gwaith ei dad. Pwy yw hwn tu fas i'r ddinas? Yno'n cwrdd â'i ffrindiau ef. Mae'n ei cyfarchau bendithio, ac mae'n edrych tua'r nef. Dyma Iesu, dyma Iesu. Mae am esgyn at y tad. Dyma Iesu, dyma Iesu. Mae am esgyn at y tad. Pwy yw hwn sydd ar y cwmpawd? Tebyg yw I fab y dyn. Tyrfa fawr sy'n ei groesawu, ac mae pawb am plygu glin. Dyma Iesu, dyma Iesu. Chydd yr orsedd nawr i'w dad. Dyma Iesu, dyma Iesu. Chydd yr orsedd nawr i'w dad. Dyma Iesu, dyma Iesu. Chydd yr orsedd nawr i'w dad. Dyma Iesu, dyma Iesu. Chydd yr orsedd nawr i'w dad. Chydd yr orsedd nawr i'w dad. Nawr, sa'n gwybod os ych chi erioed i ystyried hyn, ond mae yna rhywbeth hynod o briodol yn y ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei gladdu mewn gardd. Wrth gwrs, mae yna sawl ardd pwysig yn ymddangos yn y Beibl. Reit ar ddechrau'r Beibl mae gen ni gardd Eden, yr cartre perffaith yna nath Duw ei greu i'w bobl e. Ar ddechrau amser, y gardd hwnnw roedd rhaid i addag Efa ei adael oherwydd bod nhw wedi anifuddhau a wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Yna, wel, mae dyn ni gardd Gethsemane, y gardd lle oedd Iesu'n hoffi mynd i gyfarfod gyda'i ddisgyblion, y gardd lle gafodd ei fradychu gan Judas
ac y man lle mewn un ystyr nath ei ddioddefaint ei ddechrau wrth iddo fe ystyried y groes oedd o'i flaen a dechrau chwysu gwaed. Wel, bydd rhai o'ch chi'n gwybod, mae diwedd y Beibl yn gorffen gyda, wel, rhyw fath o ardd. Ni'n clywed bod Duw yn gwneud pob peth yn newydd. Mae gennym ni rhyw fath o ail Eden yn cael ei greu. Mae yna ddinas, y Jerusalem Sanctaidd, yr eglwys yn dod lawr, ond mae'r ddinas yma hefyd yn ardd efo afon yn llifo trwyddi, afon y bywyd a choeden pren y bywyd yn tyfu ynddi. A felly, mae'n briodol yn dydi fod Iesu fan hyn. Ar ôl iddo fe gael ei ladd, ar ôl iddo fe gymryd melltith, y ddynoliaeth arno fe ei hun, ar ôl iddo fe y ddioddef, ac mae'n cael ei osod i orwedd a'i gladdu mewn gardd. Felly bydd rai o'ch chi'n cofio nôl ym Mhennod 12 o Efengyl Ioan, nath Iesu ddweud hyn. Ioan 12:23. Mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogoneddu. Yn wir rwy'n dweud wrthych, os nad yw'r gronyn gwenith yn syrthio i'r ddaear ac yn marw, mae'n aros ar ei ben ei hun. Ond os yw'n marw, mae'n dwy'n llawer o ffrwyth. A dydw i ddim yn arddwr, ond fi wrth fy modd gyda gerddi a phlanhigion a pethau sy'n tyfu. A ma'n rhyw ryfeddod yn does, wrth i chi gymryd hedyn bach, neu bylb, mae'n cael ei roi yn y pridd, a mae fel petai yn marw, ond yna, ar ôl yr aros, mae yna rhywbeth newydd yn dod. Mae rhywbeth gwahanol, rhywbeth byw, rhywbeth prydferth yn torri allan o'r tir. A nath Iesu ddweud, mae fel hynny byddai ei aberthu, bydda fe fel hedyn yn disgyn i'r ddaear ac yn marw, ond yna, yn dwy'n llawer o ffrwyth. Bore Sul y Pasg. Mae'r arglwydd Iesu Grist, yr hedyn yna gafodd ei gladdu, nid yn y pridd, ond mewn bedd, mae nawr yn atgyfodi. A mae'n torri allan. Mae yna rhywbeth newydd yn dechrau. Mae'n dwy'n llawer o ffrwydd y mywyd ei bobl e. Mae'r atgyfodiad yn newid popeth. Ac be fi eisiau ni ystyried y bore yma yw'r pethau hynny sydd nawr yn dod i ni trwy atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Y ffrwyth sy'n dangos ei hunan yn ein bywyd ni. Neu, os allai newid y darllen chydig bach, glywon ni dydd Gwener yn dod fod holl bendithion y Cristion yn llifo allan o Iesu, o'i aberth ei drosto ni ar y groes. Wel nawr, bore yma, ni'n mynd i glywed am y bendithion hynny. Ddim popeth, yn amlwg ni ddim yn mynd i ddweud popeth, ond mae yna rai pethau byswn ni yn caru tynnu'ch sylw chi. Pethau sydd yn wir am y Cristion, a pethau sy'n cael ei cynnig i chi'r bore yma, os nad i chi eto yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Be sydd yn neud te? Wel, y peth cyntaf byddwn ni'n hoffi ni i nodi yw ffydd. Ac wrth gwrs, dyna lle ni yn gorfod dechrau. Ffydd, credu. Yn Ioan pennod 20, ni'n clywed fod Mair Magdalen yn mynd i'r bedd. A dyw Ioan ddim yn cyfnodi hyn, ond ni yn gwybod o ddarllen yr Efengyl eraill bod na wragedd eraill gyda hi. Ac yn wir, yn adnod 2 fan hyn, mae'n siarad yn y lluosog. Mae'n dweud ni wyddom lle y maent wedi ei roi i orwedd. Ac wrth iddi weld y bedd yn wag, mae'n rithro i nôl y disgyblion yma.
Mae Pedr a Ioan yn rhedeg i'r bedd i weld beth sydd wedi digwydd. Ac, mae'n ddiddorol, mae y gwrthwyneb llwyr yn digwydd fan hyn i be ddigwyddodd yn hir ar choffeiriad. Fyna, nath Ioan fynd syth i fewn a wedyn dod nôl allan i nôl Pedr fan hyn. Pedr yw'r un sydd y cyntaf i fynd i fewn i'r ogof yna. Ac ni'n darllen hyn. A yna daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau'n gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei bennyf. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd yntai i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Ni ddim yn clywed fan hyn beth yn union oedd ymateb Pedr i beth welodd e, ond mae Ioan yn gweld rhywbeth, mae'n gweld tystiolaeth sydd yn ei berswadio fe bod Crist wedi atgyfodi. Be welodd e? Wel, bedd gwag, ie. Ond fwy na hynny, dyma fe'n gweld y llieiniau yn gorwedd yno. Os oedd rhywun di dod a di dwyn y corff yna, wel, bys nhw ddim di mynd i'r drafferth o ddadlapio y corff marw brwnt a gweidlydd yna, ac yn sicr bydden nhw ddim wedi gadael y llieiniau a'r persawr hynod o werthfawr ar ôl. Ac yna, wel, ar ben hynny eto, mae dychu'r ffaith fod y cadach oedd ar ben Iesu wedi cael ei osod o'r neilltu. Ar wahân, mae wedi cael ei blygu yn daclus a'i roi i un ochr. Ac wrth weld hynny, mae fel petai yn clicio i Ioan beth sydd wedi digwydd. Mae'r atgyfodiad yn newid popeth. Yng ngoleuni i hyn, mae pethau'n dechrau gwneud synwyr. Ni'n gweld. Ni'n credu. Falle bod wedi defnyddio'r darlun yma o'r blaen, ond fi'n cofio gwylio rhyw raglen, rhywbeth fel Britain's Got Talent oedd hi, ac oedd gennych chi'r artist yma. Ac dyma nhw'n dechrau arlunio, gwneud eu llun nhw, ac o'ch chi'n gallu gweld oedd neb yn edrych yn hynod o impressed. Oedd yn edrych yn odd, just fel squiggles a llinellau. Y beirniaid yn amlwg ddim yn meddwl bod lot o siap ar yr artist. Ond yna, reit ar y diwedd, dyma nhw'n troi'r llun drosodd. Ac oedd e mor bwerus, achos o'ch chi ddim wedi gallu gwneud unrhyw synwyr o'r peth tan y foment yna, ond wrth iddyn nhw droi'r canfas rownd, yn sydyn, o'ch chi'n gweld mae portread o ddim, y llun o berson, sa'n cofio pwy, ond rhyw berson adnabyddus, ond y foment yna, lle oedd pethau fel petai yn troi'r ffordd iawn, ac o'ch chi'n gweld yn glir. Wel, dyna sy'n digwydd i Ioan fan hyn. Oedd digwyddiadau'r penwythnos yma wedi chwalu i byd nhw. A wedi troi i byd nhw ben i weired. Ond nawr, fan hyn, wrth i Ioan weld y bedd, a'r llieiniau, a'r cadach, mae Ioan yn gweld. Mae'n credu. Mae'n sylweddoli beth oedd Iesu wedi ceisio esbonio iddyn nhw dro ar ôl tro, sef bod rhaid i'r Meseia farw ac yna atgyfodi. Ac mae'r un peth yn cael ei gynnig i ni, bore yma. I ni heddiw yn byw yn oleuni atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r dystiolaeth yna, y bedd gwag yna, tystiolaeth yr llygydystion, mae yno, a mae'n gadarn, a mae'n ddibynadwy. Ac i ni yn gallu darllen y pethau hyn nawr, a mae'r cwbl yn gwneud synwyr.
Oedd saint yr Hen Testament. Wrth iddyn nhw edrych ymlaen i'r hyn oedd i ddod, oedd yna rhyw ddirgelwch yna. Ond oedd ddim cweit yn gallu deall yn iawn siwrd oedd Duw yn mynd i gyflawni popeth oedd e wedi addo. Ond nawr, yng ngoleuni'r atgyfodiad, i ni'n gweld, mae fel petai'r llen yn cael ei dynnu ffwrdd, mae'r llun yn cael ei droi y ffordd cywir ac ni'n sylweddoli nawr. Dyma yw cyflawniad holl addewidion Duw ym mherson Iesu Grist. A ni'n gallu credu. Ni'n cael ein galw bore yma i gredu yn y Crist atgyfodedig. A mae hynny wedyn yn syth yn arwain ni ymlaen at fendith arall, sef cysur. Cysur. Ar y pwynt yma, Pedr a Ioan, maen nhw'n mynd adre. Ond mae Mair Magdalen, mae'n aros wrth y bedd. Ac mae hi'n wylo. Mae'n torri chalon dros, popeth sydd wedi digwydd, y ffaith bod Iesu wedi cael ei ladd, ond nawr ar ben y cwbl, mae hi yn meddwl fod rhywun wedi dwyn y corff ac yn camdrin ei gorff a'i amharchu ymhellach. Ond yna, wrth iddi sefyll yna, mae'n edrych i fewn i'r bedd, mae'n cael sioc, mae'n gweld dau angel. A maen nhw'n gofyn iddi, pam wyt ti yn wylo? Pam wyt ti'n crio? O, mae hi'n rhoi'r un dystiolaeth mae di roi o'r blaen. Mae'r corff di mynd, a ni ddim yn gwybod lle mae e. Ac yna, yn adnod 14, ni'n darllen, wedi di ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu yn sefyll yno. Ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt yn ei geisio? Gan feddwl na'r garddwr ydoedd, dwedodd hithau wrtho, os mae ti, syr, a'i cymerodd ef, dywed wrthyf lle roddais ef i orwedd, ac fe'i cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, Rabuni. Hynny yw athro. Mae Iesu, y garddwr, yn gofyn cwestiwn. Dwy gwestiwn ydi. Mae'r un cwestiwn sydd wedi cael ei ofyn o'r blaen, pam wyt ti'n wylo, ond yna, y cwestiwn dyfnach yma, pwy yr wyt yn ei geisio? Nawr, wrth gwrs, mae'n un ystym yr ateb yn amlwg. Mae'n edrych am Iesu, yr un gafodd ei roi yn y bedd. Ond pan ni'n stopio ac yn ystyried am foment, mae'r cwestiwn yna yn ddyfnach hefyd yn dydi. Pwy wyt ti'n ei geisio? A hynny yw, pwy ti'n disgwyl ffeindio fan hyn? Os wyt ti wedi dod yma gan ddisgwyl fod Iesu dal yn y bedd, yna ti'n edrych am y person anghywir. Ti ddim wedi deall pwy yw Iesu go iawn. Mae'n atgoffa fi chydig bach o hanes arall sydd gyda ni. Yr hanes am Iesu pan mae'n blentyn. Yn 12 mlwydd oed, mae'n mynd gyda'r teulu i Jerusalem, adeg y Pasg, ac ar ôl dathlu, mae Mair a Joseph yn dychwelyd adre, ac mae'n ddryswch a dyw Iesu ddim gyda nhw. Mae'r goll. Ac maen nhw'n chwilio amdano fe am drydiau. Ac, ar y trydydd dydd, maen nhw'n dod o hyd iddo fe yn y deml. Ac maen nhw'n gofyn iddo fe, pan bod ti wedi gwneud hyn i ni, ac ateb Iesu iddyn nhw yw, pan bod chi'n edrych amdano fi, negwch chi'n gwybod lle byddwn ni, dyma y lle amlwg, y lle naturiol i edrych amdano fi yn y deml, yn hi fy nhad. Mae'n rhaid i fi fod yn gwneud gwaith fy nhad. Dyma'r lle dylsech chi wedi disgwyl i fi fod. Ond nhw ddim yn wir yn sylweddoli
Fyna, pwy oedd Iesu? A fan hyn, mae dyn ni bron o bod y gwrthwyneb yn digwydd. Mae Iesu fel petai'n dweud, pam y ti'n chwilio am Iesu fan hyn? Dyw e ddim mewn bedd. Fe yw'r Mesaia. Dyma'r trydydd dydd. Dyw e ddim yn ei fod fan hyn. Mae'n fyw. A felly mae Iesu'n galw iddi, mae'n dweud, Mair. Ac yn y foment yna, wrth iddi i adnabod mae'r galar yn troi'n lawenydd. Wrth weld y Crist atgyfodedig, mae hi yn cael ei chysuro. Wrth weld Iesu'n fyw, mae'n golygu fod e wedi llwyddo. Mae'n golygu fod e wedi cwblhau ei waith. Wrth gwrs, dyw Mair ddim yn sylweddoli hyn i gyd yn llawn eto, oedd hi jyst yn falch o gael ei weld e. Ond i ni'r bore yma yn gwybod hyn, fod gweld y Crist atgyfodedig a chredu ynddo fe, fod hynny yn dod â chysur. Mae'n dod â'r cysur yna o wybod bod ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Mae'n dod â'r cysur yna o wybod bod e wedi ei gyfodi mwyn ein cyfiawnhau ni. Mae'n dod â'r cysur yna o wybod fod ein pechod ni wedi ei ddelio gyda unwaith ac am byth ar y groes a fod hynny'n cael ei gadarnhau i ni fi amheuaeth trwy atgyfodiad Iesu. Sdim angen i ni deimlo cywilydd mwyach. Sdim angen i ni deimlo euogrwydd mwyach. Sdim angen i ni wrando ar cyhyddiadau y diafol yn erbyn ni mwyach. Sdim rhaid i ni ddigaloni, na ffoi oddi wrth ddiw, na galaru mwyach. Achos mae Crist yn fyw. Ond mae yna fwy. Mae yna fwy o bethau yn does. A ni mlaen. Mae yna fraint arall yn dangos ei hun yn syth, sef mabwysiad. Mae Iesu'n dweud y peth hyfryd yma wrth Mair adnod 17. Paid â glynu wrthyf, oherwydd nid oedd eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, rwyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi. Fy new i a'ch diw chwi. Mae'n ymddangos bod Mair wedi rhyw fath o cydio yn Iesu, wedi dal gafel ynddo fe, ddim eisiau gadael e fynd. Ond mae Iesu'n gweud, ysdim angen i ti lynu yno fi. Fi ddim yn esgyn at y tad yn nawr, fi ddim yn ei ddiflannu o'r golwg yn syth. Dyw'r amser i fi ymadael ddim wedi dod eto. Cer at fy mrodyr. A falle byddwch chi'n cofio chydig bach yn ôl, roedd Iesu wedi dweud wrth i ddisgyblion bod e ddim yn galw nhw'n ddisgyblion mwyach, bod e'n galw nhw'n yn gyfeillion, yn ffrindiau, am bod nhw nawr yn gwybod beth oedd e'n mynd i'w wneud. Ond nawr mae dyn ni'r camp hellach yma. Nawr mae'n dweud cer at fy mrodyr. Mae'n y berthynas nawr. Wrth gwrs, dyw perthynas y Cristion efo'r tad ddim yn union yr un peth a dyw y mab. Mae'r berthynas yn un tragwyddol. Ond i ni nawr trwy ffydd yn cael ein mabwysiadu'n blant Duw. Oherwydd fod Iesu y mab wedi rhoi ei fywyd ac wedi atgyfodi, am ei fod e wedi delio gyda'n pechod ni, rhy ni nawr trwy ffydd ynddo fe, ni'n cael dod yn blant i Dduw. Mae'r tad yn dad i ni, a mae Iesu yn frawd. Fi wedi bod yn gwylio raglen, chi'n meddwl bod fi'n gwylio llwyth o dyledu, gwylio gyfres The Crown yn ddiweddar. Falle bod rai ohonoch chi wedi bod yn ei wylio fe hefyd. Mae'n anodd weithiau yn dydi wrth wylio The Crown, y raglen yma sy'n sôn am y teulu brenhinol. Mae'n gallu bod yn anodd i wahaniaethu rhwng y gwirionedd a beth sy'n just yn ffuglen yn y ddrama. Ond oedd yna un olygfa, nath e'n haro i, ges i bach o sioc a gweud y gwir.
Tro diwethaf ni'n gwylio fe. Yr olygfa yma lle mae Charles eisiau gweld y frenhines, gweld ei fam. Ac mae'n gofyn i un o weithwyr y palas i fynd ati a gofyn a fydda fe'n gallu cael cynulleidfa gyda hi. Hynny yw, a fe'n gallu mynd i gweld hi a siarad gyda hi. Nawr, sa'n gwybod os mae dyna fel mae pethau'n gweithio, go iawn, ond oedd rhywbeth am yr olygfa yna, rhywbeth am y syniad yna, oedd just yn fy nghorddi, oedd e just yn teimlo mor anghywir. A fod y plentyn yn gorfod anfon rhywun i ofyn caniatâd, i weld os oedd e'n bosib i siarad gyda'i rhiant nhw. Na, fe ddylsa plentyn allu mynd at eu rhieni nhw pryd bynnag maen nhw moyn, am beth bynnag maen nhw moyn. A dyma'r fraint sydd gennym ni. A dyma yw ein perthynas ni nawr gyda Duw. Mae e yn dad i ni. Mae'n ein caru ni, yn tostyrio wrthon ni. Mae galon yn gynnes tuag ato ni. I ni ddim yn gallu curo ar ei ddrws ac clywed i lais yn dweud, deren ôl fori. Na. Na sdim byd nawr. Oherwydd fod Iesu'n fyw, oherwydd fod e'n brawd mawr ni wedi mynd o'n blaen ni i baratoi ffordd ar ein cyfer ni, sdim byd nawr yn ein rhwystro ni rhag ddod at y tad. Yna, mae yna fraint arall yn cael ei bwysleisio, sef tangnefydd. Mae'r olygfa newid yn dydy, ni'n neidio ymlaen i'r nos. Ac erbyn hyn, mae'r disgyblion gyda'i gilydd, maen nhw mewn ystafell, mae'r drws di cloi. Ac ni'n gallu dychmygu yn dyn ni, sy'n nhw'n teimlo. Ni'n clywed bod nhw'n ofni'r iddewon, ond fi'n siŵr bod nhw bob math o bethau eraill yn mynd trwy meddwl nhw, yn ansicr am beth oedd wedi digwydd. Dryswch am ddigwyddiadau'r penwythnos, cywilydd am y ffordd o nhw wedi ymddwyn. Ac mae Iesu yn dod, a mae'n sefyll yn y canol yn dydy. Ac a beth yw ei neges iddyn nhw? Y rai oedd wedi fethu gymaint, y rai oedd wedi siomau ac a'i adael. Be mae'n cyhoeddi iddyn nhw? Tangnefydd. Adnod 19. Dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefydd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. A meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefydd i chwi. Chi weld, pan i ni wedi credu yn y Crist atgyfodedig, pan rydyn ni wedi profi'r cysur yna o wybod fod e yn fyw, pan rydyn ni wedi'n mabwysiadu yn blant Duw a Crist ei hun yn frawd i ni, wel, beth i ni fod i brofi o hyn allan, beth bynnag y sefyllfa, beth bynnag ni'n ei wynebu, yw tangnefydd, heddwch. A chi'n gweld ar un lefel, doedd sefyllfa y disgyblion ddim di newid o gwbl. Oedd e? Oedd yr un peryglon yn ei gwynebu nhw, yr un bygythiadau yn ei herbyn nhw, ond nhw ddim yn gallu weindio'r cloc nôl ag dadwneud i camgymeriadau a'i methiannau nhw. Ond mae Crist yn dod, a mae'n cyhoeddi tangnefydd. Chi'n gweld, yr unig peth sydd wedi newid yw fod yr arglwydd Iesu yno, gyda nhw. Mae e yn y canol. Mae e o'i plaid nhw. Ac a felly maen nhw'n gallu profi tangnefydd. I ni'n hoffi canu can efo'r plant gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm. Na i ddim canu i chi, ond gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm.
chi dal yn y cwch, chi dal yn y storm, chi dal yn wlyb, mae'r storm yn rhio ac i chi ddim yn gallu i rheoli e, ond gyda Iesu yn y cwch, mae'n oce. Mae'n iawn. Gyda Iesu yn y canol, mae'n y dangnefedd. Sa'n gwybod siwrt flwyddyn i chi wedi cael. Sa'n gwybod beth sydd o'n blaenau ni. Falle bod chi'n teimlo ryw euogrwydd, falle bod chi'n teimlo'n ansicr, yn ofnus, beth bynnag y sefyllfa. Gyda Iesu, yno, yn agos, gyda ni. Mae'n oce. Yn falle bod chi'n meddwl eich chi'n wel, oce, ond dal ma, mae Iesu'n barod i dweud wrth Mair fod e'n mynd i esgyn at y tad, a felly mae'r tangnefedd yma, mae'n rhaid fod e'n rhywbeth dros dro, be fydd yn digwydd pan mae e'n mynd ac yn ei gadael nhw. Wel, mae yna un bendith ola fi eisiau ni ystyried y bore yma, sef yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân, a mae Iesu di afo. A di sôn am hyn, nifer o weithiau'n barod, ond fan hyn eto mae gennym ni'r addewid yma am yr ysbryd glân. Adnod 21. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi, ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt, a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Mae'n ychydig bach o anghytuno am beth yn union mae Iesu yn ei wneud fan hyn, beth yw ystyr yr hyn mae Iesu yn ei wneud. Ond fi'n credu mae'r ffordd rwyddau i ddeall y digwyddiad yma yw i feddwl nôl chydig bach at ddigwyddiad arall, lle roedd Iesu gyda'i ddisgyblion mewn ystafell breifat ac yn gwneud rhywbeth anarferol. Pan nath olchi ei traed nhw yn ystod y swper ola, chi'n cofio? Be nath Iesu fyna? Wel, nath tynnu ei ddillad nath gymryd tywel, fel gwas, nath ddarostwng ei hun, a nath olchi traed y disgyblion, nath gyflawni yr gwaith mwyaf amhlyserus, annifyr, y job oedd neb arall eisiau wneud. A fe welwn ni yn dod ar y pryd fod hynny yn rhyw fath o symbol. Hynny roedd yn actio allan iddyn nhw yr hyn roedd wedi dod i'r byd i'w wneud. Nawr, oedd hefyd yn esiampl iddyn nhw o siwr i wasanaethu, ond oedd e'n fwy yn doedd. Oedd e'n dangos iddyn nhw y ffordd roedd wedi gadael ei ogoniant dod i'r byd fel gwas, a y ffordd oedd e'n mynd i ymostwng a gwneud y gwaith mwyaf dychrynllyd ar y groes. Ond yna ar ôl iddo fe i glanhau bobl trwy ei waith ar y groes, roedd e'n mynd i godi eto ac yn mynd i gael ei ddyrchafu unwaith eto. Fan hyn, fi'n credu bod yna rhywbeth tebyg yn digwydd. Wrth i Iesu anadlu ar ei ddisgyblion a dweud wrthyn nhw, derbyniwch yr ysbryd glân, mae e fel petai yn dangos iddyn nhw mewn ffordd corfforol, mewn ffordd gweledol, beth oedd yn mynd i ddigwydd ar ddydd y Pentecost. Y dydd yna pan fydd yr ysbryd glân yn cael ei dywallt allan ar yr eglwys. Ych weld y pwynt yw, ar ddydd y Pentecost, bydda Iesu ddim yno yn gorfforol gyda nhw mwyach. Gallai fe ddim bod o reidrwydd. Roedd rhaid iddo fe gael ei ddyrchafu yn ôl i'r nefoedd mwyn anfon yr ysbryd glân. A felly mae e fel petai'n dangos iddyn nhw nawr, mewn ffordd, ond nhw'n gallu weld a'i synhwyro, mae'n dangos iddyn nhw beth oedd mynd i ddigwydd ar ddydd Pentecost.
Ac be mae Iesu'n gwneud, mae'n rhoi yr insight trawiadol yma i ni. Fe wedi sôn am hyn o'r blaen. Yn yr ieithoedd gwreiddiol, yr un gair sy'n cael ei ddefnyddio am ysbryd a sydd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer gwynt. Ac dyna pan oedd Iesu'n siarad efo'n academus, mae'n dweud fod yr ysbryd fel y gwynt yn chwythu lle bynnag mae'n dymuno a chi methu weld chi jyst yn gweld ei effaith a fel na mae'r ysbryd glân yn gweithio ym mywyd person. Chi ddim yn ei weld ond chi'n gweld yr effaith. Ac fan hyn nawr, mae Iesu fel bethau'n dangos iddyn nhw ar ddydd Pentecost, pan chi'n derbyn yr ysbryd, yr hyn fydd yn digwydd yw bod fi yn ei anadlu allan, yn ei chwythu allan. Mae'r ysbryd yn cael ei anfon gan y tad a'r mab i'w bobl. Ac mae'n ddiddorol nag yw fel yng Nghaerdydd, pan nath Duw chwythu ei anadl i fewn i adda mwyn rhoi bywyd. Nawr mae Iesu yn anadlu ar ei bobl mwyn dangos bod e'n rhoi bywyd iddyn nhw trwy ei ysbryd. Pan fydd yr ysbryd yn dod ar Pentecost, fydd yn llenwi ei bobl efo nerth ac yn llenwi nhw efo presenoldeb Crist ei hun. Dyw Iesu ddim yn mynd i adael ei bobl yn derfynol, fydd e gyda i bobl trwy yr ysbryd glân. A felly fan hyn nawr, mae e'n anfon y disgyblion. Mae yr Meseia, gafodd ei anfon gan y tad a'i eneinio gan yr ysbryd glân, mae nawr yn anfon ei bobl. Mae'n anfon nhw yn ei enwi. Mae'n anfon nhw gyda'i awdurdod Wrth iddyn nhw fynd a chyhoeddi'r efengyl, maen nhw'n gwneud hynny ag awdurdod Crist. Wrth iddyn nhw gyhoeddi'r neges yma o faddeuant i bawb sydd yn credu, pob un sy'n edifarhau ac yn ymddiried yng Nghrist ac yn derbyn yr holl bendithion yna. Ond y neges yna hefyd sydd yn rybuddio am felldydd, am ddiffyg maddeuant a chosb i bob un sydd yn gwrthod. I ni nawr, pobl yr arglwydd, yn derbyn yr ysbryd glân. Mae'n ni'n cael yn anfon. Ni'n cael yn anfon yn enw a gydag awdurdod Iesu i gyhoeddi'r neges yma. Y neges yma o fywyd a marwolaeth, o bendithion a melldydd. Dyma ffrwyth, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dyma yr bendithion, neu rai o leia o'r bendithion sy'n llifo ato ni oddi wrtho fe. Ac mae'r pethau yma i gyd, maen nhw'n wych, maen nhw'n hyfryd, maen nhw'n brydferth. Bod ni yn cael credu ynddo fe, bod ni'n cael ein cysuro ganddo fe, bod ni'n cael ein mabwysiadu, bod ni'n gallu profi'r tangnefydd yna, cael ein llenwi ar ysbryd glân. A dyna sy'n cael ei gynnig i chi. A'r cwbl sy'n rhaid i chi wneud yw i dderbyn trwy ffydd yn y Crist atgyfodedig. Diolch iddo fe. Amen. Amen. Wel, ganwn ni emyn arall gyda'n gilydd wrth i ni orffen. Ran, a'i dy bresenoldeb
Wel, diolch am gael eich cwmni chi ar y diwrnod arbennig yma. Gadewch i ni nawr weddio, gadewch i ni gyflwyno ein hunan i'r arglwydd. O Dduw yn Tad, diolch i ti am gyfle i ddathlu fel hyn gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti am yr holl bethau yma sy'n dod i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gwybod bod ni prin wedi crafu'r wyneb bore yma, fod yna llawer mwy y gellir ei ddweud. Ond ni'n diolch i ti nawr, ni'n gofyn dros dy saint i yn ei ddyn helpu ni i hawlio y pethau hyn ac i dyfu yn ein profiad ni o'r pethau hyn ac arglwydd. Os oes yna rhywun sydd heddiw ddim wedi credu o arglwydd, dangos iddyn nhw y ffordd i brofi y pethau hyn i gyd trwy Iesu Grist. A mae'n bod ni'n gofyn yn ei enw hyfryd e. Amen. Amen.